Við kynum stærri og betri verslun á sama stað. Hátækni. Framtíðin hjá okkur. Af Geli hann kominn. Af Geli skal hann aftur verða. Björgvin hinn hárvísi Gústafsson. Það komið til milliriðlinn býður. Hvernig svona nálgastu þetta allt saman? Ég hlakka til að takast á við þetta með drengjunum og hérna við erum ánægðir að vera komnir hingað. Þetta gríðarlega mikilvægt þó að menn svona, finnist þetta já við erum komnir í milliriðlinn með ekkert stig. En það komast hingað ekki auðvelt. Mm-hmm. Og þar fyrir utan þá var þetta gríðarlega mikilvægt upp á framhaldi fyrir styrkleika flokka hérna á HM þegar dregið verður þar í riðla. Þannig að þetta hérna mjög góð tilfinning og við hefðum að sjálfsögðu vilja fara með tvö stig. Og það var í sjálfu sér allt mögulegt í gær en við náðum bara ekki að spila nægilega góðan leik til þess að það tækist. Og hérna, en hingað erum við komnir og nú erum við að fara að undirbóku fyrir mjög erfiðan leik á morgun. Spennandi leik á morgunleit á móti frábæru liði sem búið að spila mjög vel til þessa. Mjög massífur varnarlega, geysilega massífur. Og hérna, hafa verið að spila mjög góðan sóknarleik líka. Þannig að þetta er svo sem ekki auðvelt verkefni en við minnum að þurfum að bæta tvo þætti núna og ég hef trú að okkur takist það, varnarleikinn og markvörsluna, það tvennt að fara saman, þá fáum við fleiri hraðöflum og það mun svona auðvelda okkur það að ná enn hagstæðar úrslitum. Hvaða möguleik áttu í varnarleiknum? Sko, það ykkur hefur gengið best að spila svona dálítið aggressívan og sumleiti viltan 6-0, eru variasjónir af því? Já, ég vil fara í það aftur, ef ég segir eins og það er svona stefna mín að ná því fram aftur. Og hérna, það er það sem við erum búin að byggja á síðastliðin 4 ár. Við spilum þannig á móti Króötum, mistu af og til einn á móti einum, þeir eru sjálfsagt bestir í heimi í því og ekki auðvelt að eiga það. Þau úrslitir raunveru voru sko ótrúlega okkar hálfi, við spilum frábæran leik, rétt döpum því. Á mörguleiti gáfu það frá okkur, við misnotuðum dauðafæri loka hérna hluta leiksins þannig að hérna við getum þetta er þarna og síðar hálfleikur móti Norðmönnu sýndi okkur líka og við þurfum að ná þessu bara fram. Já, bara rétt að hnykkja á því, það er ekki mörg lið sem spila í raun og veru þetta varnarafbrigði og menn kannski sko er ekkert alveg þaulvanir bara vegna þess að sumir hafa hrist hausinn yfir því þegar að koma yfirlýsingar á það þurfi tíma til að stilla varnarleikinn af. Það er bara staðreynd og við þurfum ekki annað en að horfa á þetta. Nei, það er alveg rétt. Það er alltaf tíma og við höfum gengið í gegnum eitt og annað með hennar varnarleik í gegnum tíðina. En þessi varnarleikur er búin að skila okkur ólympíusilur í. Mm-hmm. Þessi varnarleikur skila okkur bronsi á síðasta EM. Og þessi varnarleikur skila okkur sjötta seti á síðasta HM. Mm. Og það er engin vafa á því og því megum ekki gleyma. Þess vegna þurfum við að ná honum í gang núna. Og ég hef trú að það takist. Erum við að gera of stórt vandamál úr þessu? Sko, þannig að sé það snýst allt þetta? Já, kannski erum við að gera það. Kannski erum við gerum alveg gríðarlega kröfu til okkar. Og hérna, það er nægir að nefna, sko, jú, og það er alltaf lagi með það. En við megum ekki fara fram úr okkur. Við megum ekki fara fram úr okkur allt í að vera óanægð með það að rétt tapa fyrir Króötum. Það sjálfsögðu hefði vilja vinna, sérstaklega þeir eru búin að leiða leikinn þetta lengi. En sko, þá gleymist að við spilum frábælega vel á móti Króötum. Og svo vinnum við Norðmenn og síðan er bara allt ómögulegt. Og svo fara menn að segja, já, komast, þeir fór bara í milliriðlinn með 0 stig. Sko, heimsmeistararnir eru ekki mitt einasta stig. Þeir eru fyrir neðan okkur í milliriðlinn með verra markahlutfall. Danir, sem eru við silfurverðlaun að hafa frá síðasta HM, eru ekki mitt einasta stig. Þetta er bara eins og þetta er. Þetta er gríðilega sterkt mót, það getur allt gerst. Og við megum ekki heldur, við sjálfir og þjóðin og aðrir, fara bara allt inn í framvörg og segja, heru, nei, þetta er bara allt ómögulegt. Það er það ekki. Við erum mjög ánægðir við konurinn að milliriðil og verðum að kunna að meta það. Og eins og ég sagði á hann, upp á styrkleika flokk og annað, þá skiptir þetta gríðulega máli. Þetta skiptir gríðulega máli við fáum þess að 3 leiki núna til þess að hérna bæði þróa okkur núna sem lið og hérna eiga möguleika á því að ná hagstæðum úrslitum. Mm. Ég verð að slítur er pínlilt að jákvæðni og ég veit að þú ert ekkit gjarn á það að svona nefna einstökna upp, þannig ég skal byrja. Arnór Atlason er búinn að standa sig vel og er að sanna sig sem prýðisleikstjórnandi. Guðjón Valur er búinn að vera náttúrulega bara jafn góður eins og við erum að búast og við getum tínt svo sem fleiri til. Já, ég sko, það er búið að vera fullt af jákvæðum hlutum, ég meina eins og þessi menn sem þú nefnir, Aron Pálmason hefur haft frábæra leiki, Róbert var stórkostlegur á móti hérna Norðmenn, 9 skot, 9 mörk,
og þú veist, fleiri leikmenn, þú veist, eru búin að standa fyrir sínu. Það enginn vafa á því, þannig að þetta bara eins og það og menn spila misvel í þessum leikjum, en við þurfum bara, eins og ég segi, að vinna í því að bæta þessa þætti. Þá allt mögulegt í stöðunni fyrir okkur. Við hljótum að nálgast hennar milliríðil þannig að við tökum öllu sem að vinst, en missum okkur ekki yfir ja, glötuðum tækifærum og hugsanlega töpuðum stigum. Nei, ég held að bara sé mikilvægt að við það eins og er í mínum höfum núna, það bara að taka einn leik í einu, eins og oft sagt, einbeitt okkur að sem leikum út Ungverjum, einbeitt okkur að því að bæta varnarleikinn, fá markvörsluna í gang, og þá allt mögulegt, þá getum við unnið hvaða lið sem í þessum riðli, en auðvitað það ekkit létt verk, en það allt mögulegt. Takk fyrir það, gangi vel. Takk. Fyrir strákan okkar, fyrir stórasta land í heimi, fyrir frost á fróni, fyrir blóm í haga, fyrir fortíð, fyrir framtíð, fyrir Íslendinga, fyrir alla. Reebok Fitness ný lausn þegar það kemur að heilbrigðum lífstíl. 2,99 á mánuði og engin binding. Skráðu þig strax á reebokfitness.is.